Jasemet pet pinini tum perang ke mai ke pha ponalam thei bangela puhenlo je karbiang long karbia khe tum reng nangji la pen ke karbilong ri jok ban nangji pu ASC KSA KNCA a song tum patir pipon c 1986 pen pining an ningkan thokeron a kep sang se pinini tum kache song la so kache song ang thun lo pining ningkan 2024 ningkan February cheklu tarik nar kep pen pangchengsi tarik trip ho Jasemet West Karbiang long la pen Karbiang long ki du PGR VGR area long ang tan pen wangsi aron re pen nang duhuk la so mulu gotum phan law aron teng pen la pen ke constitution aron teng pen la pen ke furkimo a background a teng pen la tuma phan tharle nangji artung nangji mate eviction nangji pu kache song la so ang thun pini me cheklo tarik sirkep Jasemet ke damtang February cheklo tarik kripo KSA la pen ASC youth from the tum la so PGR VGR area long eviction drive claim nangji pu akatiman pen la so kache song ahut sarili long ke duko kita khotona hala so khotona long ke kove ga bang pu tum han pini heroni police station along alang litum han hang lo KSA jirpu tum han KSA ko ke tum han pen ke alang litum phan nilitum ASC West Karbiang long district committee hin pen sitami kache songa kardom nilitum chepa jir du lo kurang supa jir lo nilitum ninching sam lo alang litum non ke bang gilanga ni an sitami Karbiang ke farman lam su se kache song alang litum tang pon po la pen ke kache song ja pon po pusi KSA la pen ASC youth front song ja chai tum ning che pon lo la si nilitum Karbiang Autonomous Council la pen ga Assam government aphan puthot nilitum pinia mai pen kachuning ripon jelam thei bangela henlo pining ningkan February cheklo tarik 3 sirkep la pen ke March cheklo tarik 3 si la pen ke March cheklo tarik 3 hini Karbiang Autonomous Council la pen ke Assam chief minister pen ke chingwai ahut government hin pen lam chak nang ki ateng si non prabjin pen labang so PGR VGR area long kidu aron repen kang ni hup amulu gopan eviction da prang nang po eviction step ding nang po pusini to mahin pen Karbiang Autonomous Council la pen ke Assam government of puthot pinia perang ke mai pen litum isi kachuning ri itulo la pen hini ni litum Karbiang long duan song la pen ke Karbiang rad phana isi kachuning ri iti bangkang tung bangela henlo je labang su eviction drive ki claim nangji pualong ilitum ka di mana teng pen government tum jong se ko nang pangkri thuwi pulutang ti labang so diman lam su se ilitum sarkar pan presar ki pituji pan kache songang deng to nitum hin pen deng ponji hala so kache songalong duana rada tum sitami cerap cetu pet nangji pusuni tum chuning ripon lo athe bangke ilitum along rilong matsi pini ilitum athe amana peng kangbu la son ing borang rang la son ang deng sinang kelelo ang tan pen bang si aron re pen ilitum along rilong nang duhu hala so muluk tum rideng si pini ilitum ibi ipikibu mate ilitum ereng ki sonang la bangke celon le la pen ke elong rilong la ke ilitum ke koy ni lam theta avi la si justice long nangji la pen ke hala so ka che song long ke ja vegamat areng ke so bang putunda justice long nang kok ji potsi justice ke long ji ke atwa receiver lo la ke PGR VGR long ke du aron re pen kang ni hupa muluk pan bang ke tung veg nang ko la si ilitum pinia mai pen Karbiang Autonomous Council la pen ke ko Assam government han sami puthot ni tum chuneri pontulo